Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Sisimiuni meeqqerivinni perorsaasunik sulisussaaleqisarneq pissutigalugu meeqqanik angerlartitsiinnartariaqartarneq iliuuseqarfigineqartariaqartoq angajoqqaat ilaat meeqqerivimmiittuutilik oqarpoq. Helene Larsen Lennertip panini meeqqerivimmut eqqukkamiuk meeqqerivimmi sulisup ornissimavaa. Oqarfigalungalu angajoqqaanut sianertaqattaarlutik qinnuigalugit qitornatik aasinnaagunikki aaqqullugit immaqaluunniit aajaarneqarsinnaappata aajaaqqullugit. Helene oqarpoq Sisimiuni meeqqerivinni sulisussat amigaatigineqartorujussuusut nalunngikkini tamatumunngali pissutaasoq paaserusutsappaa sulisussaqanngittarneq ukiuni arlaqaleqisuni ajornartorsiutaammat. Paasiuminaatsillugu sooq taamak ajornartiginersoq uffa ukiorparpassuanngortut taamatut ajornartorsiutit isikkoqartoq, suna aporfiunersoq alapernaaserfigeqqagiga, sunaana ajornartorsiutaasoq, kiisa meeqqagut aaqquneqartalerput. Suligaluarluta kiisa uagut suliffipput qimattariaqartalerparput. Taamaasiorutta suliffigut qimaqattaarlugit uagut qanoq aningaasarsiussagatta taava. Inuiaqatigiit qanoq taava ingerlassagamik. 77 amigaatigivagut maannakkoqqissaaq. Qeqqata Kommunia tamaat isigalugu meeqqeriviit sulisussanik 77-inik amigaateqartut kommunip meeqqeriveqarfiinut pisortaq oqarpoq. Sisimiuni 64 amigaatigineqarput. Meeqqerivinni sulisut amigaatigineqartillugit meeqqat angerlarsimatiinnarallartarnissaat angajoqqaat paaseqatigalugit aalajangerneqarsimasoq meeqqeriviit allaffianni pisortaq oqarpoq. Sillimmaniarneq peqqutigalugu kommunalbestyrelsip aalajangernikuuaa maajimi periusissaq, sulisussaaleqinermi periusissaq. Tassani allaqqaqqissaarpoq angajoqqaat suleqatigalugit allamik iliuusissaarutigivikkaanni angajoqqaat suleqatiginerisigut angerlartitsisarneq pisinnaasoq. Taama aalajangertariaqarnermut peqqutaaqataavoq ukioq meeqqerivimmi uiami imeerunnerata kingorna meeqqat pingasut Tunkimeersuni imiunngitsumi imertorsimanerisa kingorna napparsimaviliaanneqartariaqarsimammata. Qanoq isiortoqarpa aatsaat sulisut amerlinissaat sulissutigineqalissava? Helene Larsen Lennertip tusartaannarpaa perorsaasut aningaasarsiaat appasippallaarnerat sulisussaaleqisarnermut pissutaaqataasartoq oqarlunili aningaasarsianik qaffaasoqassappat iliuusissaq ujartorneqartariaqartoq. Soorlu perorsaasut kattuffiata. Akisussaaffik qanoq annertutigisoq paarivaa, qanoq sorsuussutigisussaavai, sunaana pisussaasoq, taama annertutigisumik, ila naluara qanoq annertutigisumik qaffaavigineqarnissaa pisariaqartoq. Kisianni susoqartussaasoruna qanoq annertutigisumik perorsaasut aningaasarsiaat qaffannissaa pillugu. Kommunimi aamma ilisimavaat aningaasarsiat pissutaaneqartartut taakkuli aaqqiivigineqassappata sulisartut perorsaasullu kattuffii iliuuseqartariaqartut Navarana Lennert Andersen oqarpoq. SIK NPK-llu malittarisassai maleqqissaartussaavagut. Isumaqatigiissutaa taanna uagut malittussaavarput, qaffassinnaanngilagut uagut nammineq kommunitut akissarsiaat. Kisimi SIK NPK-llu taanna isumagisinnaavaat. Meeqqerivinni inini agguataarsimasuni sulisut aalajangersimasumik amerlassuseqartinneqartarput soorlu nalinginnaasumik pingasuusarlutik. Sulinngitsoortoqaraangallu ikinnerusarmata sulisut ininiittussat amerlanerutinneqarsinnaagaluartut Helene Larsen Lennert oqarpoq. Assersuutigalugu immaqa inini inersimasut sisamanngortinneqaraluarpata taannaaraannannguarluunniit ajornartorsiuterujussuarmik ullutsinni pisumi taassuminnga aaqqeeqataasinnaasorujussuugaluarpoq. Suliartortussanut inissaqartitsisarnissat sulinermilu atugassarititaasut pitsaasuunissaat kommunimi anguniartuaritsik meeqqeriveqarfiit pisortaat oqarpoq. Suliffigissaaneq taanna pingaartutut isigivarput. Inuttut ineriartornissaat, pikkorissartarnissaat, tassa taakkuupput uagut maannakkut aallutagut. Kommuniniiginnassaagut, tassa Kommune Kujallermi aningaasaqarneq ilungersunartumik inissisimavoq. Ukiup tulliani kommunimi ingerlatsiviit 50 millioner koruunit angullugit sipaarniarfigineqartussanngormata kommunip sulisuinik ikilisaanissaq avaqqunneqarsinnaanngitsoq Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede oqarpoq. Kommune Kujallermi aningaasaqarneq ilorraap tungaanut saatinneqassappat atorfinnik atorunnaarsitsinissaat Nu skal jeg lige se. borgmesterip Stine Egedep avaqqunneqarsinnaannginnerarpai. Soraarsitsinissaat nioqqussinnaanngilarput, kisianni qanoq amerlatiginissaa oqaatigisinnaanngilarput. Kommune Kujalleq 2019-imi, 2021-mi, 2022-milu akileraarutinik aanik taaneqartartunik katillugit 40 millionit koruuninik Namminersorlutik Oqartussanut akiliisarsimanngilaq. Taakkua saniatigut inunnik isumaginnittoqarfimmi aningaasanik atuineruneq Qaqortumilu inissianik pisisariaqalersimaneq kommunip aningaasatigut inissisimaneranut eqqusoortitsipput. Taamaammat Kommune Kujalleq aningaaserivimmut tigoriaanagassanik 100 millionit koruuninik attartortariaqassammat akilersortariaqassammatalu iliuusissat kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut akuersissutigeqqammerpaat. Ilungersunarpoq, ilungersunartorujussuuvoq. Kisianni pisariaqarpoq tassunga suliassami aamma suliaqarnissaq. Ukiup tulliani kisimi sipaarniartoqassanngilaq. 2026-miit 2030-mut ukiumut 20 millionit koruuninik sipaarniartoqartarneratigut aningaaserivimmut tigoriaanagassanik attartukkat taarsersorneqassamaarput. Kommunimi atorfiit sorliit qassillu atorunnaarsinneqassanersut borgmesterip suli akissutissaqartinngilaa. Massakkut oqaatigineqarsinnaanngilaq atorfiit suunuku pineqartut, aamma sulisut qassit pineqartut. 27, 28. Kommune Kujallermi atorfiit sipaarniarfigineqarnerisa saniatigut allat aamma sipaarniarfigineqassasut borgmesteri aamma oqarpoq. Aamma meeqqanut angerlarsimaffiit avataani inissiisarnerit pineqarput, angalanerit pineqarput, pisiortortarnerit pineqarput, aammalu aningaasartuutit allat annikitsualukkuutaarlugit pineqarput. Tassa imaappoq kommunip iluani susassaqarfiit tamaavimmik pineqarput. Kommune Kujallermi atorfiit sorliit qanorlu amerlatigisut atorunnaarsinneqassanersut pillugu misissuinerit maanna aallartereersut Stine Egede aamma oqarpoq. Arnat marluk hashimik angiortumik eqqusseriaraluartutut Kangerlussuup mittarfiani ilanngaaserisuniit arfininngormat siuliani tigusarineqartut erngertumik pineqaatissinneqarput. Arnat marluk timmisartorsuarmut ilaallutik Kangerlussuarmut arfininngormat tikipput. Arnaq hashimik 2,4 kilomik angiortumik nassataqartoq tigusarineqarpoq. Taanna qaammatini qulini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Arnaq alla hashimik 2 kilongajulluinnarmik nunatsinnut angiortumik eqqusseriaraluartutut tigusarineqartoq qaammatini arfineq-pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni pineqaatissinneqarpoq. Arnat pineqartut imminnut attuumassuteqanngitsut taamaammallu eqqusseriaraluarnermut suleqatigiissimassangatinneqanngitsut politiinit inerniliunneqarpoq. Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliani siulittaasup Peter Olsenip Kujataani takornarialerisunut aningaasatigut ikiorsiinniarnerup itigartinneqarnera pillugu suliami ataatsimiititaliami siulittaasutut avammut oqaaseqarsimanini pillugu ajuusaarluni utoqqatserpoq. Kujataani ukioq manna sikorsuaqarpallaarneranut atatillugu takornarialerisut aningaasatigut ikiorserneqarnissaanik suliami Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliani ilaasortat amerlanerussuteqartut itigartitsinerat suli pititsivoq. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup Aap, tassa Peter Olsenip avammut oqaaserisimasani maanna ajuusaarutigai. Ajuusaarutigaara ataatsimiititaliami siulittaasutut suliap inernilerneqarnerani paatsuunganartumik oqaaseqarsimagama. Tassalu aalisartut piniartullu qinnuteqaami ilaanngitsut itigartitaasutut ilanngussimagukkit. Kujataani umiarsuarlutik takornarialerisunut aningaasatigut ikiorsiissuteqartoqarnissaa inuussutissarsiornermut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaanut qinnuteqaatigimmagu ataatsimiititaliami ilaasortat amerlanerussuteqartut itigartippaat. Ataatsimiititaliami ilaasortat Inuit Ataqatigiinneersut qinnuteqaat akuerigaluaraat partiilli allat itigartikkaat Peter Olsen taamani tunngavilersuivoq. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasuata ataatsimiinnermi oqaluuserisat imarisaanut tunngasunik oqaaseqarsimanera ilaasortat akornanni qassiliutaavoq. Ataatsimiititaliami Inuit Ataqatigiit ilaasortaatitaat Kristian Jeremiassen Peter Olsenip oqaaserisimasai pillugit aamma oqaaseqarpoq. Suleriuseq una atugarput aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap sulinera tusagassiuutit aqqutigalugit isumaqatiginninniarnerit aammalu isummersornerit ingerlanneqassanngitsut Inuit Ataqatigiinninngaanniit kissaatiginartipparput taavalu ataatsimiititaliami sulineq taanna matoqqasuusarmat aamma suleriuseq malillugu ataatsimiittarfitsinni suliaq suliarineqassammat tassani Inuit Ataqatigiinninngaanniit suliariniarparput. Taamatut Peter Olsenip kukkussuteqarsimanini aamma ajuusaarutigaa. Taamatuttaaq ajuusaarutigaara ataatsimiititaliami siulittaasutut partiip tunuliaqutarisama oqaaseqaatigiumasaanik oqariartuuteqarsimagama. Pisulli Peter Olsenip ilinniarfigisimanerarpai. Pisut ilinniarfigaakka utoqqatserpugulu ataatsimiititaliami sulinermut tamanna aalassassimaarutaalluni pimmat. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasuata Peter Olsenip ikiorsiissutinut tunngatillugu suliami paatsoorneqarsinnaasumik oqaaseqarnini pillugu utoqqatsereeraluartoq. Utoqqatsernera illuatungiliuttunit nammineqanngilaq. Kujataani takornarianik sullissisut ikiorserneqarnissaannut qinnuteqaat sapaatit akunneri marlunngulersut matuma siorna itigartitsissutigineqarpoq. Itigartitsinerlu pillugu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup Peter Olsenip oqaaseqarnini utoqqatsissutigalugu tusagassiorfinnut marlunngornermi ualikkut nalunaaruteqaraluartoq utoqqatsernera illuatungiliuttunit naammaginartinneqanngilaq. Peter Olsen utoqqatsernera imminermini naammanngilaq. Una ajornartorsiutigisarput tunngaviuneruvoq tassalu suleriaatsimut malinnissinnaanera tassani qitiuvoq. Soorunami suleriuseq avaqqutaarlugu suleriuseqarneq utoqqatsiinnarluni aaqqinneqarsinnaanngilaq. Taamaammat tunngaviatigut suli paasisimarpasinngilaat suna kukkussutigisimanerlugu, taamaammat naamik annerusumik tatiginartutut isigisinnaanngilarput. Taamatut siulittaasutut suleriuseqarneq. Ataatsimiititaliami ilaasortat sapaatip akunnerata ingerlanerani ataatsimiittaqattaaleruttortut siulittaasoq utoqqatserpoq. KNR-illu paasisai aallaavigalugit ataatsimiititaliami ilaasortat nammineq oqaaseqaammik nassiussaqarnissartik kissaatigigaluarpaat. Tusagassiorfinnut nalunaarutissarput alla suliarinikuugaluarparput. Kisianni taanna amerlanerussuteqarneq atorlugu allanngortinneqarpoq. Peterlu imminut saatsilerlugu utoqqatsernermut saatsippaa. Uatsinnut taanna naammanngilaq, aamma ajoraluartumik takussutissiiginnarpoq suleriaatsit allallu ilisimaarinngikkai. Taannalu siulittaasutut ilisimasussaagaluarpaa. Peter Olsenip utoqqatsernera illuatungiliuttunit naammagineqanngilaq. Kinguneqartinneqartariaqartorlu kissaatigaat. Tassa siulittaasutut nammineq nassuerutigisussaagaluarpaa suleriuseq nalullugu, taavalu suleriuseq naluguniuk aqutsisinnaanani siulittaasutullu immaqa tunuarluni. Iliuuseqarfigiuminaappoq uangaalluni, naalakkersuisooqatigiit partiivisa amerlanerussuteqarluarput. Uanga kaammattuinnarsinnaavunga nutaamik siulittaasumik toqqaasoqassasoq, siulittaasumik suleriaatsitsinnut allanullu ilisimaarinninnilluni ingerlasinnaasoq. Taamaanngippat tatiginninnerput ataatsimiititaliami sulinitsinnilu siunissami ajornartorsiutaajuartussaavoq. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Peter Olsen pisoq pillugu oqaaseqarusugani KNR-imut oqaatigaa. Elias Olsen Blok 5-imi toqungasoq oktobarip sisamaani siumorneqarpoq. Taassuma kingorna tusatsiakkanik inuit akornanni siammarterisoqarpoq. Qimagaasut eqqarsaatigalugit tamanna unitsinneqartariaqartoq politimesteri isumaqarpoq. 20-nik ukiulik Elias Olsen Blok 5-imi toqungasoq nassaarineqarpoq. Tamanna oqallisaangaatsiarpoq, qanorlu pisoqarsimaneranik paasinnikkusuttut amerlapput. Tusatsiaarsornerat ingerlaartut ilagaat pinerlunniaqatigiit danskisut bandinik taaneqartartut pisumut attuumassuteqarnerugaanerat. Altså, jeg vil simpelthen ikke udtale mig om Blok 5. Suliaq pillugu oqaaseqassanngilanga. Kisianni tusatsiagaq taannerpiaq ilumuunngitsoq oqaatigisinnaavara. Blok 5-imi toqutsineq pinerlunnianut bandinut attuumassuteqanngilaq. Tusatsiakkallu siammarterneqartarneri unitsinneqartariaqartut kaammattuutigaa. Der kører mange rygter ude i samfundet. Vi kan ikke gå ud og dementere dem alle sammen, fordi at det vil... Oqaluuserineqartut tamaasa isummerfigisinnaanngilagut. Taamaattorli angerlarsimaffinni kaffisoqatigiinnermi nereqatigiinnermiluunniit tusatsiakkanik ingerlatitseqqiinerit unitsinneqarnissaat kaammattuutigivara. Bjørn Tegner paasilluarsinnaavaa pisoq inuiaqatigiinni oqaluuserineqarmat. Taamaakkaluartoq qimagaasunut ataqqinninnginnerusoq oqarpoq. Taassuma saniatigut tusatsiakkat toqqissisimajunnaartitsinermik pilersitsisarnerarpai. Tusatsiakkat politiit sulinerannut suliniuteqanngillat. Taamaakkaluartoq tusatsiakkat ataasiakkaat tamanut saqqummiussalluni politiinit oqaaseqarfigineqassappata misissuinermut suliniuteqassasoq Bjørn Tegner ilanngullugu oqaatigaa. Blok 5-imulli tunngatillugu suliaq immikkuullarissuteqarpoq. Politiit toqungasup aqqa sisamanngormat siuliani saqqummiuppaat. Men nogle gange, så har vi en interesse i for eksempel at klarlægge et offers færden. Taamaaliornitsinnut pissutaavoq toqutsineq sioqqullugu toqunneqartup sumiiffigisimasai paaserusukkatsigit. Aammalu suliap qanoq ittuunera pissutaalluni inuiaqatigiinnut eqqugaasup kinaassusiata oqaatiginissaa pisariaqarpoq. Taamaattoqartillugu eqqugaasumut qanigisaasut ilisimatinneqaqqaartarput. Ikerasammi Ole Lystrømip atuarfiata oqoqarnera KNR-imiit sapaatip akunnerata siuliani saqqummiupparput. Ikerasammili atuarfik kisimi oqoqanngilaq, tamannalu Avannaata Kommuniani Siumup gruppiani siulittaasup tulliata ernumanartoqartippaa. Suli imikuuttoq. Natiinnakkut aamma kuulernikuugami kiilerimut. Ikerasammi Ole Lystrømip atuarfia kisiartaalluni oqummik eqqugaanngilaq. Ikerasammimi nakorsiartarfik, illusullivik, ilinniartitsisullu illua oqummik eqqugaasimasut aamma nalunaarusiami erserpoq. Soorunami tupannarpoq pingaartumik Ikerasammiuulluni aammalu qinikkut inissisimalluni nunaqarfigisamiilluni. Pisortallu illuutaasa arlallit oqoqarneri Jens Christian Terkelsenip ernumanartoqartippaa. Piaartumillu iliuuseqartoqanngippat nunaqarfiup annertuumik eqqugaaratarsinnaanera ernummatigaa. Tassa soorunami ataatsimik isigalugu nunaqarfik annertuumik eqqugaaratarsinnaavoq massakkut atuarfiup malunnarata kingorna aammalu illusulliviup misissornerata kingorna takusinnaavarput arlaatigut eqquisinnaanera nunaqarfimmi annertoorujussuusoq. Tassa illusullivik. Ikerasammili atuartut kisimik eqqugaanngillat. Atuareernerummi kingorna atuarfik peqatigiiffinnit Arctic Sportertartunillu aamma atorneqartaraluarpoq. Arctic Sportertartullu maanna katersortarfimmi inissakillioraluarlutik sungiusartarlutik Arctic Sport Ikerasammi sungiusaasup Qasiaq Langep KNR-imut oqaatigaa. Tassa atuarfiit eqqorneqannginnami aamma illusullivik eqqorneqarpoq, aamma illusullivik atagu meeqqerivik, tassa ataatsimik isigalugu Ikerasammeeqqat annertoorujussuarmik eqqugaapput. Atuartut taavalu aamma meeqqerivimmiittut. Ikerasammilu atuartut ukiumi atuarfiusumi sapinngisamik annaasaqannginnissaat pingaartillugu innuttaasullu allatigut eqqugaannginnissaat pillugu Avannaata Kommunianut kommunalbestyrelsimut Jens Christian Terkelsen suliakkiuteqarnerarpoq. Kommunalbestyrelsimiillu piaartumik suliap suliarineqarnissaa neriuutigaa. Tassa pingaartilluinnarparput Siumup gruppianinngaanniit qanoq piaartumik iliuuseqartoqartariaqartoq, taamaammallu kissaatiginartittorujussuuarput suliassat PNR-mukkaartumik nalunaarsorneqarneri piiartumik tiguneqassasut kommunalbestyrelsimullu agguaanneqarlutik. Taanna siunertarivarput taamatut sakkortuumik naammagittaalliuteqarnitsinni. Aamma pimoorulluinnarparput taanna neriuppungalu aamma kommunalbestyrelsi aamma pimoorulluinnassagaa. Ikerasammi pisortat illuutaasa arlallit oqoqarneri pissutigalugu Avannaata Kommuniani suliaq sukumiisumik suliarineqartoq Avannaata Kommuniani teknikkimut ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Ikerasammi Ole Løvstrømip atuarfiata oqoqarnera pissutigalugu atuartut 30 erngertumik atuarfimmiikkunnaarsinneqarput. Soorunalimi Avannaata Kommuniani taanna ajuusaarnarpoq tassunga killissimanera oqoqarnera, taanna ajuusaarnarpoq taamatut oqaatigissuara. Ikerasammilu atuarfiup matuneqareernerata kingorna suliaq sukumiisumik maanna suliarineqaleruttortoq Avannaata Kommuniani teknikkimut ataatsimiititaliami siulittaasoq Niels Davidsen oqarpoq. Taakkua qujanartumik paasissutissat sukumiisumik pissarsiarineqarput aamma massakkut Avannaata Kommuniani suliarinissaanut atatillugu tassanngaanniit uku misissuinerit pereeriaratsigit tassa massakkut suliarinittussarsiuunneqarput atuarfik. Atuarfiup iluarsartuunneqarnissaanut atortussat novembarip naatinnagu tikisinneqarnissaat Siumut gruppiani siulittaasup tulliata Jens Christian Terkelsenip kissaatigaa. Atortussat eqqarsaatigalugit taakkua tikisinnissaat suliarinittussap akisussaaffigissavai. Pisortallu illuutaat allat Avannaata Kommuniani teknikkeqarfimmit misissuiffigineqartut teknikkimut ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Aappi ukua siullertut taanna atuarfik massakkut pinartumik suliarineqarpoq aamma qujanartumik suliarinittussarsiussani ingerlareerpoq. Kisianni uku eqqaasatit allat taakkua massakkut misissorneqarput taavalu paaseriarutsigit suliassartai suussanersut teknikkeqarfimminngaanniit atuarfittut taakkua suliassat aallartissapput. Suliamut tunngatillugu alloriarneq tulleq suussanersoq Avannaata Kommuniani teknikkeqarfimmi tallimanngornermi novembarip aallaqqaataani ataatsimiissutigineqarniartoq Avannaata Kommuniani teknikkeqarfimmi pisortaq Hans Inuusuttoq KNR-imut ilisimatitsivoq. Maanna, aap, maanna allarluinnarmik saassaagut, tassa Maniitsumi erinarsoqatigiit inuusuinipaat ukiuni 30-nngortorsiorlutik nalliuttorsiorput. Tamanna malunnartinniarlugu sapaatiummat erinarsoqattaarnartalimmik aaqqissuipput. Maniitsumi erinarsoqatigiit inuusuinipaat sapaatiummat ullorsiorput. Ja, ullumikkut peqatigiiffittut ukiunik 30-nik angusivugut, tassami ukiut 30 anguagut, tassa 1994-imi ulloq una peqatigiiffik aallarnerneqarsimavoq. Erinarsoqatigiit ullumikkut aalaakkaasumik qulinik ilaasortaqarput. 1994-imili aallarteqqaaramik amerlanerusimagaluarput. Taava inuusortorpassuit takkussuussimapput 50 sinnerlugit taamanikkut ilaasortaaqqaarsimapput. Juullip nalaa, poorski, ilisisut, inuit nalliuttorsiortut, Maniitsumi nalinginnaavoq inuusuinipaat atorluarneqartarnerat. Naalagiarneri tamakku pingaartorsiutigineqartartut tussiaqattaarfigisarpagut inuiattut ullorsiorneq. Aamma inuiattut ullorsiornermi tassa illoqarfimmioqatitsinnut aamma tusartitserusuttuaannartarpugut, kulturitta ilagimmassuk erinarsorneq. Ukiunik 30-nik angusaqarnertik nalliuttorsiutigaat Peter Josefsen ullumikkut 29-nik ukioqarpoq. Erinarsoqatigiit Inuusuit Nipaat 11-nik ukioqarluni ilannguffigai. Ukiuni 18-ini ilaasortaanermini erinarsorneq nipilersornerlu sammiuartillugit ineriartuutigai. Tassa ukiut 18-it ingerlanerini ilikkagaqaqaanga nammineq inuttut. Tassa siuariaatigerujussuarpara aamma sassarsinnaaneq inuiaqatigiinnut kikkuugaluarnersunut. Tassa saqqummersinnaaneq taanna ilikkarpara annertuumik. Ullorsiorneq malunnartinniarlugu Maniitsup Katersortarfiani kaffillerlutillu erinarsoqattaarnerit ingerlappaat. Ullumikkut innuttaasut, Maniitsumi innuttaasut kikkulluunniit meeqqanik utoqqarnik tassa takkukkusuttut qaaqquagut. Tassa pingaartittaratsigu aamma kikkut tamat tassami peqataaffigisinnaasaannik aamma katersuutsitsisarnissaq. Ulloq nalliuttorsiorfiusoq ulapiffigereerlugu naammassiartulernerminni qaaqqusat takkussimasut peqatigalugit erinarsoqatigiipput. Inoqaaluppoq qujanartumik, takkuttoqaaluppoq, soqutigineqarsimasoq nuanneqaaq. Ja, aamma ullumikkut erinarsoqqusisut imaluunniit nalliuttorsiortunut taavalu ilisisunut erinarsoriarpugut aamma ulapaalaavissorpugut. Nuannerunassusi, erinarsoqatigiit Sisimiuneersut, Nuummeersut, nunaqarfinnilu assigiinngitsuneersut Maniitsumi aasaru ataatsimoortinnissaat pilersaarutaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata uani ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiat ilaat takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Qanoruumi aallakaatereerikkagut isiginnaarlugit. Radioavisimi aallakaatereerikkat aamma nittartakkatsinni tusarnaarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.